Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy w Alva Glen. Ostatnio trochę zaczęliśmy chodzić po górach, jako że chłopaki są już na tyle duzi, że potrafią pewien kawałek przejść bez noszenia na rączkach, bez marudzenia. Właściwie to w tej chwili i na tej wycieczce okazało się, że tak naprawdę mają lepszą kondycję niż my. Celem naszej wędrówki było odnalezienie tak zwanej Smuggler's Cave, czyli jaskini szmuglerów. Jak myślicie, udało nam się? Chłopaki właśnie uruchomili wykrywacz metali i są bardzo podekscytowani, bo cały czas coś znajdują. Znaleźli między innymi już kulę do muszkietu, monetę i malutki samochodzik zabawkowy, taki stary. Dokładnie się jeszcze temu przyjrzymy, jak to umyjemy w domu, ale miejsce widać dziewicze pod tym względem, więc mają na razie zabawę. Tak wygląda poszukiwanie skarbów w lesie. Oczywiście wszystkie... Część od basketball, tak? Oczywiście wszystkie te dziury później zakopujemy, żeby nie zostawiać po sobie bałaganu. A wiecie, że... O, to jest basketball, no. Siedzą tu sobie, czają się. Dzień dobry panu. Czy pan jest bardziej człowiekiem, czy bardziej małpą? O, jakaś twarz. To są ręce. Aha. On wychodzi z tego drzewa. Jakiś leśny ludek. Dzień dobry. Proszę kilka słów do mikrofonu. Pan jakiś nierozmowny. W 1913 James Murdoch, pracownik tutejszego kamieniołomu, odkrył przez przypadek takie miejsce w skałach, które wyglądało bardziej jak zrobione przez człowieka, a nie przez naturę. I dokopał się do takiego, można powiedzieć, grobu. Znalazł tam szkielet ludzki, bardzo małej osoby. W tym samym miejscu kilka dni później kawałek skał spadł na Jamesa Murdocha i zabił go. Niektórzy uważają, że to był przypadek, a niektórzy uważają, że to była kara za przeszkodzenie temu zmarłemu, który tam był pogrzebany. Kawałeczek dosłownie, jak zaczynamy trasę, odsłania się taki piękny wodospad. Robi wrażenie. Gdzieś znalazłem skórę od liścia. A konkretnie wygląda to tak, że Tymuś znalazł liść, który jest praktycznie przezroczysty, bo tak wyschnął. Niesamowite. Niczego takiego wcześniej nie widziałam. Piękny. Niedaleko tego miejsca znajdowała się kiedyś kopalnia srebra, które pierwszy raz odkryto w 1715 roku. W tej chwili kopalnia jest już nieczynna i praktycznie zarośnięta przez naturę, ale w niektórych miejscach można nadal spotkać i znaleźć kawałeczki srebra, ale oczywiście wymaga to wielkiej cierpliwości i determinacji. Prowadzi szlak, ale chłopaki stwierdzili, że idziemy na wprost, na skróty. No i cisną. Także mi też nie pozostaje nic innego. Nam, Tymusiu, nie pozostaje nam nic innego. No, jak cisnąć do góry. Trasa zdecydowanie cięższa, ale za to jakie widoki po drodze. Tam widzimy Wallace Monument. Równo pod tą górką jest wieżyczka, która znajduje się w Stirling. Panorama, która się tu rozciąga, też robi wrażenie i zapiera dech w piersiach. A tam widzimy mosty w Edynburgu na Firth of Forth, czyli na tym słynnym przejeździe. Kawałek baraniej czaszki. Nice. Znalazłem!
Trochę tutaj szliśmy, trochę się zmęczyliśmy i jeszcze trochę drogi przed nami, ale było warto, bo widoki są po prostu zapierające dech w piersiach. Dawno nie chodziliśmy po górach i daje nam się to trochę we znaki, ale też to cieszy. Sytuacja wygląda tak, że okazuje się, że jesteśmy po złej stronie. Ale za to jest tutaj bardzo fajne echo. Dolatuje z bardzo dużym opóźnieniem. Czy jesteśmy rozczarowani? Trochę. No ale to nasza wina, bo nie sprawdziliśmy tej trasy dokładnie przed wyjazdem. W sumie to był taki trochę spontan, bo plan był początkowo inny. Ale i tak warto było tutaj przyjść dla tych widoków, dla tego ruchu. Smuggler's Cave znajduje się prawdopodobnie tam, po drugiej stronie. I żeby tam dotrzeć, to musielibyśmy zejść po bardzo stromym stoku, przejść przez tamten potok górski, wspiąć się z powrotem, iść tą bardzo wąziutką ścieżką i mielibyśmy szansę zobaczyć to miejsce, a potem wrócić tamtą ścieżką, ale nie będziemy takich hardkorów robić, ponieważ jesteśmy z dziećmi. Nie wygląda to na bezpieczną trasę. Po drugie, tamta strona zbocza jest w cieniu, bo słoneczko jest już za tą górą, więc zdecydowanie przyjemniej będzie się szło w słoneczku. Także wracamy po prostu tą trasą, którą tutaj przyszliśmy i myślę, że tak będzie lepiej. Kiedyś pewnie jeszcze dotrzemy w to miejsce, ale tak czy siak trasa świetna i widoki też wspaniałe. Ogólnie w góry polecam ubierać buty w góry, czyli takie przeznaczone do chodzenia po górach. Bo już parę razy podjechałam nieźle. A że to był spontan i nie było to planowane w 100% chodzenie po górach, to mam dzisiaj halówki. Na koniec jeszcze ten piękny wodospad i prośba do Was, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie nam łapkę w górę. Możecie również subskrybować nasz kanał, będzie nam bardzo miło i to też nam bardzo pomaga. Dzięki, pozdrawiamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!